Muito, muito, muito boa tarde, pessoal. Já está na caminho. Rubão de Cal, cá tem vizinho, é família. Gente, já está na caminho, gente. Já está na caminho, já está na caminho. Já está na caminho, já está na caminho, gente. Já está na caminho. Rubão de Cal, cá tem vizinho, é família. Tranca folha, é vizinho, é família. Tranca folha, tranca nabite. Então, gente, nós vai te prepara. Nós já te prepara para modo de cima flanhos. Nesse mundo ali, você também fazia um live muito encorajador para tudo Cabo Verdeano. Gente, nós compartilha ela sobra coisa. Sobra coisa, gente. Você te manda nós ele na caminho de novo sem parada. Gente, hoje é lume na Brockton com Nhonani e também na Pataket, Tranca Folha, India, Ruben de Cal. Gente, é bomba! Prepara, gente, nós prepara para uma coisa hoje é beijo. Você também sei gosta ali, não tem nenhuma surpresa. Você está preparado para Tranca Folha e Indira. Gente, bomba, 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 bomba. Hoje é bomba. Bomba, bomba, bomba. É, e Zé Aurora, esquece. Bomba. Zé Aurora chama bomba. Eu sei que ele... Zé Aurora é bomba que chama. Eu esqueci que ele que ligou passando de ideia. Gente, eles compartilhem, eles compartilhem, me falam uma coisa muito importante com todo o povo cabo-verdiano, que coisa mais importante que tem na vida é luta. Aquele que você também fala com eles. Gente, nós, nós, compo, nós compartilha para tudo alguém, sem exceção, ok? Para tudo alguém, sem exceção. Nada que você tem na vida sem luta, sem acredita que você é capaz. Ele, você também fala, nós, durante as viagens ali, que é um vídeo também explica nós que tudo que não luta, não tá ganho. Deixa eu explicar nós. E você tá um convidado, um convidado, tudo nós inventa, um convidado que ele tranca folha, um convidado que ele de Yunani. Na Santana, restaurante Santana, que é nossa casa de cultura na Brockton, e também que foi organizado por Bosson, Minguta e sua equipa, e também Bife e uh, Ari, que é dizer Aurora, também Carta Branco, Ndado e Ari Flan. Aquele mix só contém isso. Ari, tem que ir para pico gente, qual leva mal. Ari Flan, Alexa, vou lugar, se dizer Aurora, toda hora que o mês tem. Tudo show que tem na Zé Aurora, se você pode bem, bem. Eu só estou Gente, coisa tcheu. Já mesmo começa a viagem, mesmo começa a papia com nós. Bilhete de tudo do show sa sold out. Bilhete sold out. Na porta, Flávio, é só 15 bilhetes que está na porta na Santana e na rua de Não tinha imagem. Nós que estamos no estrangeiro, nós que estamos na América, esse para ali, elimina. Shampoo ali, ok? Nós que estamos no estrangeiro, para ali, bem falo com nós. Nós que estamos no estrangeiro, a nós é um combatente de Cabo Verde. A nós não está trazendo Cabo Verde fora de Cabo Verde. Hoje foi um exemplo espetacular e aquele exemplo está acontecendo constantemente. Bife um rapacinho, meus ouve, bife um rapacinho para a história de bife. Coisa mais bonita que hoje, gente. A mim com bife piquinote. Lá na padaria de mim. dimentu, Bifi ta staba la. Bifi ben di família pobri. Bifi ta viveba na baraka, na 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 kuma kel zona mo txoma i un kuza si i txa i txan di i kuza si Pires pa riba di Paiol. N skese nomi ke si txoma kel koza. Txadinha Pires. Bife é un rapazinhu ki luta. E ka ba universidadi, e ka ba kuleju, talvês ka tinha kondisons. Mas desdi mininu e kumesa ta difini se vida. Djenti, nhos obi, muitu inpurtanti. Txa-m poi GPS pa N ka pirdi kaminhu. Nhos obi, muitu inpurtanti. Bifi oji sta na Merka ku família, ku fidju. Se mai ka ta pensaba pamodi se fidju ta txiga na undi txiga li. I gosi Bifi traze rubon di kal ku tranka fulha e família li na Merka. Gentis, si bu ka luta, bu ka ta ten. Si bu ka kóre tras di bu sonhu, bu ka ta konsigi. Pamodi mundu, mundu ka ta realiza-u bu sonhu i nen mundu ka sabe bu sonhu i nen mundu ka ta sunha pa bu sonhu. Mundu ka sabe kenha nos é. Ningen ka sabe kenha Alex é si é ka Alex pa kridita na Alex, pa luta pa Alex. É o mema koiza tanben ku debe faze a bu kabesa. Un koiza muitu inpurtanti, tudu ki nu luta, nu ta konsigi. Tudu ki nu kóre tras ku paixon, ku amor, Deus ta da-nu. Pamodi Deus ta odja sforsu di kada un di nos. I oji, Bifi traze i rubon di kal i tranka fulha. A Nhos obi mas un koza li. Minguta, minguta bo son. Oji e tene gentis ali kel é vídeo pa fika na stória. Minguta, es e un monti irmon ta staba na vaza di tra txapéu mas ba para e ta sta ku un mudjer ki ta fazeba pon. Anu nu ta pasa la i kel família na vaza óras ki txobeba era un lástima. Kel kói ki zona ta konsideradu kel bes zona di pobri. Kel zona. Era kel mudjer mai di Minguta. Nha sabe pamodi? N ta konsidera kel mudjer mai di Minguta pamodi é kel ki N konxe Minguta kel. Si é se mai ô é ka se mai, el ki kria Minguta. N fla Minguta ki N ta lenbra del mininu kóndu ta kunpraba pon la. Óras ki nu ta pasaba pa ba mar, óras ki nu ta binha di mar ku nos fómi, ku nos rasaka, nu ta ba kumeba pon pamodi un bês tudu algen éra família. Rubon di kal tudu algen, ka tinha vizinhu. Ami éra di bairu, ma tudu algen di Vazi éra família di algen di bairu. Tudu algen di bairu é família di algen di Vazi. Tudu algen di Txadinha éra família di Vazi. Tudu algen, un bês, praia éra sábi. Nton, Mingu ta ben di un família ku difikuldadi. Oji Mingu ta tene pilon di xou di Nhu Nani i el é manager di Nhu Nani, ka el é promotor di Nhu Nani la na Santana. N ka konxe Minguta na Merka, N ka konxe Bifi na Merka no, N konxe-s na mininu. Tudu es gosi li tene un vida estável i tudu es sta na Merka. I ami tanbe N sta na Merka. Ami é un artizon. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos, N labanta oji 5 i tal pa 6 óra. N ben di un xou, N ba un xou, kel xou ta kumesa 6 i meia. 6 i meia pa 7 óra. N txiga kel kau, N ruma kau pa 6 i meia, 7 óra, dja N sta arumadu. Nton, Nhos imajina, N ba xou, N tirmina xou duas óra, N ben kaza, komu es kunpra-m txeu koiza na kel xou, es kunpra-m txeu trabadju. Dja N txeu oia, imajen sa sai dretu? Nhos fla-m si imajen sa sai dretu, pamodi es sa ta tenta blokia-m, es ka ta konsigi panha-m. Gósi li N labanta vou, es ka ta konsigi panha-m. Dja nhos fla-m si imajen sa sai dretu. Nhos fla-m si imajen sa sai dretu. N kre odja, nhos skrebe sin ô nau si imajen sa sai dretu. N kre odja, gentis, nhos risponde-m, N kre oia si imajen sa sai dretu. Ok? N kre oia si imajen sa sai dretu. Nhos da risposta. Nhos skrebe sin ô nau. Pa N odja si imajen sa sai dretu. Ok? Xa N djobe li na Facebook. Imajen sa sai dretu, nhos da dedu pa altura. Nhos da dedu pa altura, gente. Nhos da dedu pa altura. Nhos da dedu pa altura. Nhos da dedu pa altura. Si imajen sa sai dretu. Dedu azul. Ok, imajen sa sai dretu. Nton nu kontinua. Nton nu kontinua, gente. Nhos obi li. Para N poi. Ya, ok. Nton, kuzê ki ta kontise? N ba un show, N sai di kaza 6 óra palmanhan. N ba show, dja N tirmina show. Es kunpra-m tantu produtu, ma oji sta sol kenti, ami N ka ta ntende. N txiga kaza kansadu, N pidi un kafé na kaminhu, un laté. N ben kaza kansadu, N sa ta bebe nha laté. N fla, Nau, N ta toma nha kafé. Ma N kuzinhaba kumida di un dia antis, pamodi na stranjeru mamá ku papá ka ta kuzinha pa bo. Pamodi ami N ten nha mudjer é merkana, má ami mi ki ta kuzinha pa el. Merkana é ka mutu di kuzinha pa ómi. Gente, kel-li ki é vantaji di kabuverdianu. Kabuverdianu é rasa más más inkrível du mundu. Se merkanu ka ta kuzinha pa algen, no. Merkanu, é ses kultura. Ami N kria na kuzinha, ami N gosta di kuzinha, ka N forma na kuzinha, na kulinária. Nton, Ami más é mi ki ta kuzinha pa nha mudjer. N kuzinha nha arroz ku N kuzinha un bon arroz ku pintu, ku grão de bico, N faze bon piteu, N toma ku nha kafé, korpu labanta, N entra studiu, N trabadja pa N poi kes brinku ki es kunpra-m. Pamodi es kunpra-m txeu brinku, pamodi brinku ta kunpra faxi. Es kunpra-m txeu brinku, nton kuzê ki ta kontise? N ten ki ta poi pa N pode sta na xou di noti li. I N ka kume, N entra studu, N trabadja, N ka trabadja, N labanta, N toma banhu, N entra na karu, N sta na kaminhu pa Rubon di Kal. Kuzê ki N krê fla nhos? Óra ku ten paixon pa un kuza, N pensa dôs bês na ka ben, pamodi oji N faze bon venda. Gentis kunpra-m txeu produtu. Branku ta suporta Alex. Gentis, Merkanu ta suporta ma es gosta di nha trabadju. Ten algen ki fla-m si N ta bai es otu simana, pamodi N ta viaja txeu. Alvês N ka ta ten ténpu di sta la. Es ta otu só si bu odja ku vontadi ta kunpra-m, ta pidi faze fotu. Purki é klaru, kada un ta konvida-m pa ses koizas inkrível ki N ka meste ben papia nhos na el si. Dja N tirmina nha xou, tudu kóre spetakular. Ali li mas un bes, dispos di N txiga kaza N trabadja na kaminhu di show di Tranka Fulha i Indira. Ma au mesmu tempu mi Nguta dja konvidaba mi antis, antis di Tranka Fulha, dja el konvidaba mi antis show ki é pa N binha na na Santana, ma komu Tranka Fulha i Indira, Indira nunka ben Merka. Dja N baba show di Nho Nani, si ka tinha tranka fulha ku Indira, N ta baba kel di Nho Nani. Ma komu dja N baba di Nho Nani un bes, i Bifi i Ari, pamodi fazedu un pruposta ki é un surpreza ki sta fazedu tranka fulha i Indira, nton pa nu pode da-s bon resepson, N fla si no, nton N ta bai. Es fla si no, ben Alex, es kre konvida, es konvida-m onti ki é pa N ben. ki é pa resepson, ma N ka ta pode ben pamodi trabadju. Nton, oji N sta ta ba da nha kontributu. Kuzê ki N krê fla nhos? Anos é un povu bunitu kuandu nu tene kabésa na lugar. Anos é un povu konprensivu kuandu nu krê konprende. Anos é un povu ki ta suporta kuandu nu krê. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, kóre tras di bu sonhu. Nos ki sta na stranjeru, anos é diferenti di ki Indira, di ki kes minis ki sta na Kabu Verdi. Pamodi nos ki sta na stranjeru, li nu tene rais finkadu. Nos na Merka, Merka é putensia di imigrason, Merka é putensia di mundu. Xa-m papia si, Merka é putensia di mundu. Tudu nos dentu di Merka li, nu ten un trabadju, nu ten kaza di nu mora, nu ten suguru, nu ten reforma, nu ten tudu kondisons mo kel país li é un país ki ta danu tudu. God bless United States of America. God bless America. I'm so grateful, I'm powerful, full, full time. proud from United States of America. I don't have a word to express this for myself. Believe that. Ami N ta konsidera ki ami é un merkanu spiritualmenti. É ka dukumentu ki ta faze-u ser merkanu, nau. É mentalidadi, spiritualmenti, konhisimentu. Ami na Merka, Merkanu ta pergunta-m, Abo é di undi? N ta ben di Kabu Verdi, N ta faze artizanatu, N ta trabadja ku kriansa, N ta promove nos kultura, N ta promove nos artizanatu. I kabuverdianus li na Merka, é pa nos tudu agradese Deus pamodi kel país li, kel ki Merka ta da-nu, Kabu Verdi ka ta da-nu nen nen na fin di mundu. Ka ten un imigranti na Merka. Nhos obi muitu inpurtanti, ka ten un imigranti na Merka ki ta papia mal di Merka. Bu ta fla-l sin, ya, e pode papia mal di Merka di bureza, ma bu ta fla-l sin, toma avion bu ba Kabu Verdi. So e pode pa-l rapatiadu, pa-l mandadu Kabu Verdi, e ta faze diarreia. Pamodi li, li bu ten tudu kondisons di bu ser omen da manha. Li bu ten tudu kondisons di bu subi na vida. Li bu ten tudu oportunidadi di bu ser algen. Li bu ten tudu oportunidadi di bu rispetadu. Li ten lei ki ta proteje-u. Li ten banku. Kazu di mi, Merka é maior país du mundu. Ami si Deus pidi-m pa N torna nase, N ta fla-l pa N nase na Merka. Xa-m pa nhos klaru. Má sô ki N ta fla Deus, bu ten ki pô-m nase na Mérka, má ku konhisimentu ki N tive na Kabu Verdi. Kel-la é un prubléma, N ten ki ba naseba na Kabu Verdi. Bom, mi Kabu Verdi, kel ki Kabu Verdi da-m, Kabu Verdi faze-m ser kel Alex ki na Kabu Verdi N ka tinha valor, ki na Kabu Verdi N ka ta rispetadu, ki na Kabu Verdi N ka tinha oportunidadi, ki na Kabu Verdi N ka tinha nada. Má li na Mérka, Mérka ta da-u tudu kuza. Merka faze-m ba kuléjiu, Merka paga-m skóla, Merka paga-m formason, Merka da-m stúdiu, Merka da-m oportunidadi, Merka da-m trabadju, Merka da-m suguru di vida, Merka da-m suguru di saúdi, Merka da-m rafórma, Merka da-m tudu oportunidadi, enpreza di na Merka, Merka da-m tudu kondisons di idukason li N diskubri di faktu putensia di Alex. Tudu imigranti ki sta na diaspura, na Fransa, na Olanda, na undi ki bu for, Lixenburgu, na undi ki bu for, N ten serteza ki na undi bu bai é la ki bu diskubri kenha bo é. Purki na Kabu Verdi nu staba en putensia, nu ka rifina. Nos ki ben stranjeru, anos dja nu sta rifinadu. Abo ka ten dia si bu sta na Lixenburgu, bu ta sai di Lixenburgu pa vive na Kabu Verdi. Ka ten ningen na Fransa ki ta larga Fransa pa vive na Kabu Verdi. Ka ten ningen na Purtugal ki ta larga Purtugal pa vive na Kabu Verdi. A non ser si kel omi ki ba kunpra txon. Pamodi el é agrikultor, es mata-l onti, ontonti, la na Santa Katarina, koreson fetu. Es mata-l frenti di se mudjer ku se fidju, na Kabu Verdi. El ba se tera, el ba invisti. Es mata-l frenti di se mudjer ku se fidju. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos, gentis, li na stranjeru, li nu dadu kel ki nu ta odja na filmi. Pô, mi N ta odja Mérka na filmi. Ami gósi li, N ta xinti déntu di mi pamodi u ki Mérka faze-m, el faze-m da ómi. Mérka faze-m ser ómi. Un ómi responsável, un ómi sen lokura, un ómi ki rekupera vida inda, un ómi ku várius sonhu, pamodi N tene sonhu. 2024 é un anu di vitória sô pa kenha ki ta kóre tras di vitória. 2024 é anu di konklui sonhu di kada un di nos. Kenha ki sta priparadu pa 2024? Ka bu vive na stranjeru atoa. Manxi ba trabadju, manxi ba trabadju, ba féria na Kabu Verdi, manxi ba trabadju. Ka bu trabadja pa bu reforma. Nhos obi, si bu sta ta trabadja pa bu reforma é pamodi bu sta ta ser ignoranti. Abo algen ka ta trabadja pa se reforma. Pa reforma izisti, basta bu trabadja. Bo ka ten ki trabadja pa reforma. Abo si bu sta trabadja, evidenti ki é pa reforma. Reforma é pa bu skese di reforma. Pamodi ael é sta la na futuru, si bu ka more, si bu trabadja kel tudu anu, bu ten ki ten reforma. É lójiku. Sua piska na mar, bu ka sta ta ba, abo ningen ka ta piska na mar pa fla el sta pega galinha. Ah, ningen ka sa piska na mar pa bai sa pega kabra. Bu ta fla si, no, ta pega pexi. Tanbe na Merka, tudu algen ki sa ta trabadja legal, akredita pamodi bu raforma sa ta kori tudu dia ti dia ki bu raforma. Bu ka ten ki pensa na raforma, u ku ten ki pensa é na ivoluson. Na diaspora, txeu kabuverdianu ka ta pensa na se kapasidadi ki el ten. Txeu kabuverdianu ta pensa so na ba pasa feria na Kabu Verdi, festa i kel dinheru na bolsu i rabenta i fai kaza na Kabu Verdi. Abo bu pode faze aranha seu na Kabu Verdi, ma dentu bu kabesa bo é oku. Bu pode poi Mercedes, bu poi kel ki for, mini merkadu, poi tudu, ma bo dentu di bu kabesa bo é vaziu. Pamodi? Bu ka invisti na konhisimentu. Li bu ten kuléjiu. Si bu ten más di 25 anu, ba kuléjiu. Si bu ka tra liseu, ba skóla. Bu ta tra high school. High school, amor, ten un koza si ki es ta fla ki es ta txoma-l, ki pô, mi N ka pasa pa kel prusésu la, pamodi mi N ben ku, ku, ku anu zeru fetu, ku koza, nton N ka ten prubléma ku studa. Ka mi N ku formason tanben di ekoturismu. Nton N ben, mi N studa ku Universidadi, Institutu Superior Politékniku di Coimbra, através di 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 professores ta binha skola ta binha danu na Cabo Verde e ku Direção Geral de Desenvolvimento de Turismo ka estuda também sobre coisas de aviação que trabalha na TSB, então bem com conhecimento matemática, tudo que ali também estuda. Mas boxe ali na América e ainda pedinhos dizimola ou na França li bu ta dadu formason di grasa bu ta pagadu pa ba skola li bu professor ta dau oportunidadi pa bu bai pa bu krese tudu ki algen ten valor na stranjeru li un professor ta odjau komu un putensia ka na Kabu Verdi ki un algen formadu ta odjau komu un pé rapadu un unha largu nhos ta repara é ki nos na stranjeru nu ka sabe valor ki nu ten na stranjeru nu ta atxa pamodi nu ten ki trabadja dos tres trabadju pa nu djunta dinheru ya bu ta djunta dinheru agora konhisimentu abo ten ki invisti na konhisimentu i tanbe na stranjeru nu ten ki pensa na nos fidju gente ka nhos leva mal sta ta ben papia un koisa li muito sério ok GD GD yeah thank you Leo GD pa mim ben n ka n ka vaselina n vaselina na Cabo Verde estuda la nton GD nton kuzê ki ta kontise nhos obi muito importanti Kabuverdianu ka nhos leva mal Kabuverdianu ki sta na stranjeru ki bu fidju ka txiga kuléjiu ka txiga universidadi ka txiga na un ITT ki é lugar di formason tékniku akredita kuma bu foi mau pai bu foi mau mai. Read Adi ba skola. Gentis, na Fransa ta dadu formason, tudu lugar ta dadu formason di grasa, bu ta pagadu pa ba studa. Ami si N sta na Fransa, N sta na skola tanbe. Abo na Merka li N forma, N ten formason na kuza di kumida, N ten lisensa. Ami é pur isu ki ami é garantidu na nha trabadju, pamodi N ten formason. Ami na stranjeru, pur isu N ta fla, bu ten ki luta. Ami gosi li, N ta bai la na aeroportu, pamodi mi N ka kre trabadja na aeroportu, ma N ta mora lonji di aeroportu. Se N ten familia, N ta mora lonji, ka ami é un artizon. Ami na, ami N ta trabadja na universidadi numeru un di Merka, ki é UMass, numeru un di kuzinha, na undi ki ami N ta trabadja. Nhos obi. Pur izénplu, ami N trabadja na aviason na Kabu Verdi, mi gosi N ta ba na kalker aeroportu dentu di Merka, es ta txiga es ta ranja-m trabadju na un, na un Ten monti ária ki N ta txiga N ta trabadja purki N ten konhisimentu, N ten spriensia. Ten un monti, N ta papia fransês, un kuzinha diferenti, N ta papia purtugês, N ta papia un kuzinha di spanhol, N ta papia inglês, N ta papia purtugês, N ta papia kriolu. Nton, N ten un oportunidadi di N trabadja na un kerker aeroportu ô na un kerker konpainha di un mundu. Kaba N trabadja 5 anu na TSV na Sentru Kontrolu di Voo. Nton kel é un storial. Ka asin kuzê ki N kre fla nhos, gentis, muitu inpurtanti, kuzê ki N kre fla nhos é ki nu ten putensia, ma é prisizu bu splora. Nunka, si abo é un pedreru li na Merka ki bu trabadja na konstruson, ba skola di konstruson. Si abo é un eletricista, ba skola di eletricista. Si abo é un pintor, ba skola di pintu, di pintu, di kuza di pinta kaza. Si abo é u ki for, mekaniku, Djobe ba studa. Ten ITT, ten formason ki ta da-u diploma, ki ta da-u lisensa, ki bu ta forma, bu ta kualifika i bu ta ganha más dinheru. I bu ta ser internasionalmenti ku un karton di profisional. Ami N ten, N ten dukumentu prufisional di kumida. Ami N ta ba dentu di Inglatéra, dentu di Fransa, dentu di Olanda, dentu di Luxemburgu, dentu di kalker país ki nhos sta nel, dentu di Mérka, na, na, na Europa. N ta bai N ta mostra-s nha karton. Nhos obi, N ta mostra-s nha karton, nha dukumentu ki N ten di lisensa di Mérka di kumida. I kaba es ta faze-m spriensia, es ta faze-m un testi. Óra ki es pô-m faka na mon ku koizas pa ki N ta trabadja nel, es da-m un risipi, un risipi, un koiza di menu di modi ku ta faze un kuza. Óra ki N faze-l, N ten serteza pamodi es ta fla si, No, bo sta kualifikadu pa bu trabadja. Pamodi N ten lisensa internasional di Mérka, si si ami N ta trabadja na Mérka, N ta trabadja na tudu parti di mundu. N ta ba Xina, Japon, kalker país di mundu. Bu sabe pamodi? Pamodi Merka evoluin. Merka faze-m diskubri ken é mi. I algen, nha mudjer ki é merkana ta fla-m si, nhos obi un kuza mutu inportanti, kel-li go, nha mudjer merkana fla-m si, Alex, abo é mutu konfianti dimás, ma bo ten konfidénsia, you are very confident, you have it too much, man. N fla-l, you never, N fla-l, nunka bu ka ta ten konfidénsia dimás. Konfidénsia ka ten dimás. Abo é konfidenti, bu ten konvikson go di bu konfidénsia. Ami, N ta ba un kalker país du mundu, N ta atxa trabadju más primeru ki Zé Maria Neves, más di ki Ulisses, más di ki un kalker un des. Un kalker kabuverdianu ki ten dentru di Kabu Verdi, ami N ta, N ta ba, ami N ta ba Inglatéra, N ta txiga, N ta, N ta atxa trabadju na, na un, dos dia. É só N entra un ristoranti, N papia inglês, es odja, N mostra-s nha dukumentu, es faze un spiriénsia, kel óra N ta, si krê na otel más putenti ki ten. Basta es meste algen na kel ária, basta N pega faka na mon, lumi ta toka rubon di kal. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, jenti? Kuzê ki N krê fla nhos, mutu inportanti, nhos para li. Kuzê ki N krê fla nhos, mutu inportanti, é ki nhos obi li. Kuzê ki N krê fla nhos, mutu inportanti, é ki ami N ten valor. Nhos sa ta obi? Kel valor ki N ten. Nhos para li. Nhos para li. Nhos obi li, kel valor ki N ten é un valor ki txeu kabuverdianu ta fla-m, Alex, abo ta da pa inpurtanti. Alex, Alex é aroganti. Alex é ka aroganti. Alex é koitadu di algen. Mas óra ki ben na ária di profison ki ami N ten, di kuza ki N ta pâpia, N sabe kuzê ki N ta pâpia. N ten konvikson di nha konhisimentu. Nton, ami na stranjeru N ta fla tudu kabuverdianu, N ta fla tudu kabuverdianu, nhos obi-m, N ta fla tudu kabuverdianu, apusta na idukason. Ora ku apusta na idukason, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos, ora ku apusta na idukason, akredita kuzê ki N sta fla-u. Bu ta apusta na idukason, bu ka ta fronta na ninhun país du mundu, pamodi idukason ta abri porta di tudu lugar, ok? Cheese mushroom? It's just a mushroom? Yeah, okay. Can I take both? Yeah. Yeah. Gente, se só ta fazer compra antes de ir para show. Your total is 10.25. Okay, it's with water too, huh? You want a water too? Yeah, it's gonna be sent because I am customer here. I know what's going on. What? How much? No. You don't want a water? No, because when you put water, it's going to be a cent. When you buy two pizza and you have a water, it's going to be. A... I can't void it now. My manager just went there over there. Huh? I can't void. So do you just want the two pepperoni pizzas? It's not pepperoni pizza. Well, it's the mushroom, but it's marked down as pepperoni. No, You it's don't a want the mushroom tab. it's a mushroom, just a mushroom. You want two mushrooms? Yeah, That's it. but it's not pepperoni. Yes, I understand, but that's what we mark it down as. That's why it shows up as pepperoni. Yeah. All right, your total's 1025. You surprise me, you know? You know then you surprise me? I'm customer here. I come here too many times, you know? You know? I come here too many times. Can I take uh can I take uh the red pepper and parmesan cheese too? You have a parmesan cheese, please? No way. It's okay, okay? Thank you. Have a wonderful night. Thank you. Gente, só pa pia ku nhos un kuza muito importante li. Nhos obi li. Ten algen às vezes ki ka sabe atende algen, ki na Merka bu ten direitu di papia ku algen, pa algen pa rispetau. I ora ki branku ta odja un pretu ta papia kriolu na na tilifoni, kuze ki el ta faze? Kuze ki kuze ki el ta faze? El ta atxa ki abo é un stúpidu. El ta papia, el ta papia so ingles, el ka ta papia kriolu, el ka ta papia otu lingua. N ten mas konhisimentu ki el, N ta trabadja na kau di kumida, N ten lisensa di kau di kumida. Nton, N ten lisensa i sertifikadu di kau di kumida i tanben, o mesmu tenpu, N ten lisensa di tipu di OSHA, N ten otus lisensa ki é relasionadu ku alimentason. Nton, N ten mas konhisimentu di ki el ki sa ta trabadja na undi el sa ta trabadja na kau di kumida. Ma di manera ki el ta ben ke ke sa ta papia ku mi di un manera mutu kuzadu ta djobe se xefi keli na undi ki ora ki bu kunpra 2 pizza bu ta paga mas 90 sentu bu ten un garafa di agu el e kre benden agua na 2 dola ki é mintira ki é un roubu i komu N sabi nton N reaji di kel manera la N ka gosta di reaji ku algen sima N pode ba ma fundu N toma nha agu na na kuza pon ami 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 klienti di li ok. Can I take latte, please? Latte? Hot latte? You don't have it? Oh, thank you. Eu só tô, então, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? E algen branku ta, ta tenta tratau di dodu, ma es txeu merkanu ka ten ninhun konhisimentu. Es é só dentu di Merka. Nton, pur isu ki N ta fla, óras ki N ta pâpia, é ka sô ku kabuverdianu, nau. Kel-li pa tudu kabuverdianu li odja kuzê ki N sta ta pâpia ku nhos. Ami é ka sô kabuverdianu ki N ta ki N ta pâpia kel si, nau. Ki N ta pâpia ku nha konvikson, nau. Pamodi si abo é merkanu bu trata-m mal, nhos sa ta obi? Si abo é merkanu bu trata-m mal i. Bu trata-m mal 60 onsa Bu trata-m mal N ta da-u ki nau na mumentu É ka so kabuverdianu ki N ta faze live Txeu algen ta fla bo ka ta faze live kontra merkanu Dja N ten monti prubléma ku merkanu Pamodi txeu merkanu é ka tudu Txeu é ignoranti, txeu é buru, txeu é brutu, txeu é rasista, txeu é diskriminador, txeu é kel-li Na mi ka ta pasa Nha sa ta obi? Na mi ka ta pasa I dispos txeu ka ten konhisimentu, es ta podu trabadja so pa es ganha pa ora. Ami é formadu na kumida, nton N sabe manera modi ku debe atende algen, N sabe nha direitu é modi. Nton kuzê ki ta kontise? Nunka ku xinti intimidadu ora ki bu ten konhisimentu di di bu sabedoria. Nhos sa ta obi sen sa fla nhos? Ora ki bu sabe kuzê ki kuzê ki bu sa ta papia, Bu sabe bu direitu, bu ta luta pa bu direitu. Nhos sa ta obi? I txeu txeu di es itu N ta papia si na live nha lingua, es ta fika ku es ta xinti modi konpleksu. Nhos sa ta obi? Es ta fika mo ku konpleksu. Bon, si sa ta kunpra kuza konpleksu, mos ka ta papia lingua. Oh, thank you. I'm good, fine. Yeah. I txeu ta xinti mo N ta fla nhos konpleksu. It's okay? Ok, thank you. Yeah, you too, man. Dja nhos obi? Txeu ta xinti konpleksu ora ki es ta oiau ta papia otu lingua. Nton, nos kabuverdianu, anos é un povu konfliktuozu, N sabe. Anos é un povu ki ka gosta di algen pa pa subi rua di piskos. Nunka ka bu dexa, ka bu dexa nunka ningen subi rua di piskos. Pur isu ki às vezes es ta pensa, nhos ta da pa bon. É ka di da pa bon, nau. I aki anos é un povu ki ka ta dimiti abuzu. Ma óra ki bu ten konhisimentu, dja bu ta uza un termu ki mon ta fla-u, konhisimentu. Óra ki bu studa, ki bu forma, ka ten ningen ki ta ben trata-u di otáriu. Pamodi língua é inpurtanti. N pode ka papia merkanu móda el, ma N ta ntende tudu kuza ki el sta ta fla-m. Nton, el ka ten komu di ser stúpida pamodi el pode sta ser stresadu, kuza di trabadju ta trata-u mal, é negativu. Ma xa N torna bai pa mésmu kuza ki N sta falaba nhos. Algen ki ka ta pusta na se idukason, na konhisimentu, abo é inimigu di bu kabésa. N ta ben ripiti nhos el na karu, ok? Kel-li N kunpra, nhos sabe pa kuzê? Pa jantar di Rubon di Kal, 2 pizza di mushroom, 2 pizza di mushroom. N kunpra-l pa nha jantar pamodi lazer N ka sabe si ten kumida. Nhos sa ta obi? N ka sabe si ten kumida. Nton ami N ten ki ami N ten ki tene nha nha sima N ta fla-u N ten ki tene nha rizerva. Abo nunka na stranjeru bu ka ta spera pa ningen. Kel é mas un kiston. Na Kabu Verdi bu ta pidi kumida na porta di tudu algen. Na Merka ka ta pididu kumida. Na Merka tudu algen ta trabadja pa kunpra se kumida. É kel-li ki Merka faze-m, ki transforma-m, ki as vezis kriolu ka ta pode guenta-m. Pamodi ami N ta bai, oji N sa ta bai. Si N fika txeu kansadu, nhos sabe kuzê ki N sa faze? N ta panha un otel, N ta durmi, manhan N ta bai. Pamodi li bu ta trabadja, nhos obi li, ali bu ta trabadja pa bu vive, pa bu sobrivive bu vida, pa bu paga bu kustu. Li ka ta dadu. Nton, bo ki sta li na Merka, N ta pidi-u favor du mundu. Bo ki sta na Europa, favor, N ta pidi-u, si bu ka ba skola, djobe ba skola pa bu anplia bu konhisimentu, pamodi konhisimentu ta da-u liberdadi, konhisimentu é freedom, konhisimentu é preparation pa bu tega alkansa bu susesu. Nunka ka bu tra, ka bu fika dentu di un fábrika. Kantu N ben Merka, nhos obi li, kantu N ben Merka, N ba trabadja na salada. Na salada ami era ilegal. Algen monti tinha uns rapaz di Fogo la ki ta trosaba di mi, ma mi N tinha formason. P'sê ten txeu algen ki na Merka, ki ben Merka ku pitison ô di undi, mas é di Fogo go ka. Ma é ka, N ka sta kulpa na algen di Fogo nau, é ka tudu nau. I ta ta intimida-m. Al, nha kolega ta fla-m, abo ka ten dukumentu, nu ta dinunsia-u. Ta pô-u ku medu, ta pô-u ku paranoia. Ma abo sta trabadja djuntu ku el, bu sta ta faze o mesmu dinheru ki é ilegal sta ta faze, abo ilegal bu sta faze o mesmu dinheru ku el. Ah, no mesmu lugar. I ami na kel lugar bai un merkanu, odja nha kapasidadi, rezolve na promove-m. Da uma gera, mo kriolu djunta ka dexa. Kriolu kria un konplor ku mi dentu kel mi ka ten dukumentu pamodi Alex sa ta tomas lugar. É pur isu ki N ta fla nhos, N ben Merka, N trabadja djuntu ku algen, gentis, é ka di mal, N trabadja djuntu ku algen ki ka, ki ka tive skola txeu na Kabu Verdi, ki ka ba skola propi txeu, i konbersa era so seksu. Às vezes na kau di break, mininas ta fika ta guli, é só malkriason. Ami N ta paga, N ta fla Alex, pô, kel-li ki meiu ki bu sta na el? Ma ami N sta djobe bu vida i tudu meiu bu debe valoriza, ma ami kel meiu ka ta fiksaba mi dretu. I tudu bês ki nu ta saíba di trabadju, tinha un géra, pamodi ami na trabadju ki es pô-m, N ta fazeba más óra di ki kenha ki, nhos obi, N ta fazeba más óra di ki dja ta trabadja ki ten dokumentu 60, 50 ora, nton es sa tinha siumis pamodi es ta fika dentu di karu ta speraba kes algen ki ta sai mas tardi ki mas prisizadu na kel aria. Nton kriolu é mau ku konpanheru, nton es faze-m bitxu di 7 kabesa dentu di fábrika. Un dia propi N panha un N staba pa N da un gaju pankada propi, pamodi ta trau di seru. Modi ki bu irmon? Bu algen di bu país, pamodi e ka ba skola, e ka ten konhisimentu, el ten dukumentu pamodi se familia traze-l di Kabu Verdi, abo bu ben djobe vida li, e ta tenta tormenta-u vida. Pamodi? Spanhol ka ta xatia-u, nu rasa ka ta xatia-u, é kriolu ki ta xatia-u. Pamodi txeu kriolu ki sta li na stranjeru ten 20 anu, es fika kel mê. I ami kantu N ta trabadjaba la, N ten un amigu, é badiu, kel nha amigu é badiu la di Txada Santu Antóniu. El ta fla-m, Alex, el txoma-m ku abo é rei di intilijenti, abo é kel-li, abo é kel otu. N ta fazeba nhas trabadju artizanatu, N ta katá koizas, N ta fazeba un monti koza. Má mi N staba na trabadju, inda ku mudjer ku un mininu. Mi ku mudjer, tudu nos sen dukumentu. Nha mudjer éra formadu na Brazil. Ta reprezenta, éra kuza di idukason di mudjer di ministra. El ta reprezenta, el ta trabadjaba na imajen di di ministra di idukason. Anos nu ben ku, ku, ku kunhisimentu, ma nu ka ben ku dukumentu. Gente, kel é interesanti. Ami me merka ku kunhisimentu, ma me merka sen dukumentu. Mi ku nha mudjer, nha ex-mudjer, ku inda ku mininu nobu. Ora ki N staba na break, ora ki N ta apanhaba karu pa ba trabadju, ma nu ta baba na kes uma karu, ami N ka tinha Dukumentu ka pudi konduzi na Merka, bu sa ta odja. Nton ami era dipendenti. Ora ki kar ten panhaba bo pode trabadja na ajensia, ajensia bu eu bu ka ten kontratu difinitivu. Kel komu un dia, un dia es ben panhan. Ago es ka kre pa N bai na kar, es ben panhan, no, es ben panhanu. Ago kel kondutor e di fogu. Mas un bes, kel kondutor fla, No, Alex, abo ka sta bai. Mon sai ku uma bureza. N fla-l, So N txiga fabrika, N sa ta bai. I so N txiga fabrika, N sa ta bai retu diretora. Logu nu ta trabadja djuntu na salariu. Kantu N txiga fabrika, N bai retu diretora, ki era Heidi, ki era xefi di un aria la. N bai fla Heidi, pamodi N ta papia ingles, sikre N tinha un mes o dos mes na Merka, mi N ta papia ingles. Sikre N ka ta papia klaru, ma mi N ta papia ingles. I N bai fla Heidi, es ba panha-m oji, N tivi un konflitu ku kondutor, pamodi el é ka kre pa N binha. Bu sabe kuzê ki Heidi fla? Heidi kel óra txoma supervizor, ki éra Nene. Nhos sta ta obi? Nene. I ki é un badiu tanbê. di fazenda i da-s un rekadu, Alex ten ki ben tudu dia. Fala ku kondutor pa fla-s ma Alex ten ki ben tudu dia. Pamodi ke pa Alex ben trabadja? Purki Alex ten kapasidadi di trabadja. Bu ta poi ku kriolu na stranjeru? Abo ki nu txiga stranjeru, tudu algen, anos é ka igual nau. Anos é ka igual nau. Deus faze tudu algen diferenti. É ka pamodi bu ben a un mes atras ki bu si bu ka pode ser mas kapasitadu ki mi, é ka si nau. Ami si ben un algen, un dotor o un algen ki forma na advogasia, a ki forma na advogasia, ki ben trabadja djuntu ku mi na kau di kumida, logu ki el fla si, N ten formason di di advogasia, di el é advogadu, logu ami dja N se linguajen, se konportamentu, se kuza, N ta odja diferensa pamodi ten kondisons. Nton, nu ta papia temas inpurtanti, ma na undi N ta staba dentu di fabrika, djentis, N ka tinha algen di N papia ku el. Nha, nhos diskulpa-m, ma nhos si kre nhos da tanki, ami N ka ten, ami di ami, ami si prizidenti da repúblika, ministru ka sa pode ku mi, kuantu más nhos ki sta na Merka. I N ta staba ku algen, o kuzê ki nu ta papia? Papia di Benfika? Papia di kadera é mudjer, papia di sexo. Tudu bês óra ki nu saí na fin di simana, bu ten ki ba bebe bu serveja. Ka mi N tinha otus prubléma, bu sabe, mi kabésa ka valia. Nton, midjór kuza ki N faze, N tra proveitu di kel meiu, N prende algun kuza kes ki é bon, N sai di kel meiu, N ben vive li na lugar ki ka ten kriolu. Nha vida muda. Dipôs di ki N muda pa lugar ki ka ten kriolu, na Florence, djuntu ku nha irmon. Di Florence, N entra, N ranja ku N visti na nha kabésa. N fla, Alex, abo é bazof, abo é altu, abo ta papia inglês, abo é un artista, bu sa ta ben ranja mudjer li na kel lugar li pa da-u dukumentu. Ok, muitu bon. Nhos obi. Pur isu ki N ta fla-u, apusta na bu, na bu kapasidadi ki Deus da-u. Nha jenti, ami N ka feiu, mi N ka buru, Ami un artista, nhos obi kuzê ki kontise. N bende mudjer un brinku, el leba-m se kaza primeru dia. N ten 5 anu na se kaza. E ba kaza ku mi. E ben fika nha maior amiga atualmenti. Nu separa, ma N ten respetu pa el pamodi el djuda-m na Merka. El da-m tudu kel ki un algen ta da-u. É nha amiga propi, el é nha família. I dispôs N entra na prugramas, N muda nha vida, N ba kuléjiu di Community College, N faze formason di kumida, N trabadja na universidadi un mês, N torna kontinua, N ba pa skóla otu bês, N studa artizanatu i artizanatu mê i art, library art, má N ka tirmina pamodi Covid, ti inda N sta falta-m 2 anu pa N tirmina, má mi é un artista. Nton, nha vida muda. Apusta na bu kabésa. Si bu ka pusta na bu kabésa, ningen ka ta pusta na bu kabésa. Si bu ka kridita ma bu é kapás, ma bu é kapás. Stranjeru ten txensi di bu vida muda. Agora, si bu ben fika ta anda so djuntu ku kriolu, so na fla-fla, so na pega pikenas, so na sabura, pa mi N faze-l, N ten spriensia. Bu ka ta ba pa frenti, bu vida ta mantém la mesmu. Ten kriolu ki ten 20 anu na Merka, bu ta da-l kaneta pa el skrebe un testu, el ka ta konsigi skrebe nada, el ka ta konsigi spresa. Ma el ten 20 anu na Merka. Ten kriolu ki bu ta da-l livru pa lé, el ka ta konsigi lé, el ten 30 anu na Merka, ka ta lé. É ka só na Merka nau, na Fransa, na Holanda, na Inglaterra, bu ta atxa kriolu, na Inglaterra N ka sai, mas abo, bu ta atxa kriolu, el é mo un robô. É moda mi, N ta trabadja djuntu ku uns aziátikus, xinesis i otus filipinus, kambodjanus, es ta trabadja djuntu ku mi. Otu ka ta papia inglês, N ta papia ke só ku jestu. Merka é maior país du mundu. Ki dia ku ta ben un país ku ta ranjadu trabadju na universidadi bo ka ta papia lingua. Ago mo ki nu ta kumunika mi gosi mi ta trabadja mi ku bo. Abo ka ta papia inglês, abo ka ta papia kriolu, ka ta papia kri kusa. Ami ka ta papia kambodjanu ou ka ta papia filipinu. Ago mo ki nu ta kumunika go? Nton, na Merka, nos kabuverdianu nu ten grandi txensi. Primeru lingua ki un kriolu ta prende é spanhol. Tudu kabuverdianu na Merka ta disgaladja na spanhol. Bu pode ka sta bon na spanhol, ma ten algen ki ta fika bon pamodi el ta konvive djuntu ku spanhol. Pamodi purtugês ta da-nu kel vantaji kriolu. Kriolu bu ta fla baka. Baka é vaka na purtugês, é baka na spanhol. Kasa, kaza é na purtugês, na spanhol é kasa, mi kasa. Na kriolu, badiu di fora ta fla kasa, nha kasa. Nton, nu ten un lingua, nu ten un lingua inkrivel, nu ten un kapasidadi inkrivel. Na stranjeru, kabuverdianu ta valorizadu so na Kabu Verdi, ô na meiu di kabuverdianu ki kabuverdianu ka ta valorizau. Bu ta trabadja ku kabuverdianu e ta splora-u. Bu ta ba trabadja ku kabuverdianu e ta tenta pô pa baxu. Bu ta ba trabadja ku un kabuverdianu e ta tenta paga-u ku makakisi. Bu ta ba trabadja ku kabuverdianu e ta da-u dor di kabesa na dinheru. Bu ta trabadja ku merkanu ô bu ta trabadja ku kalker otu rasa stranjeru e ta paga-u na mumentu. Tudu kuza di kabuverdianu ta tra-u di sériu. N sa ta pensa na ka trabadja ku kabuverdianu mas pamodi sinon bu ta djoda. N ka kre papia txeu kuza pamodi mi N sta xatiadu ku un kuza ki N ka kre papia nel li. Ma dja N oia pamodi es kre pa N spludi kre i pa N ben Facebook pa strilha. Nha jenti, tudu kuza ki bu ta faze ku kabuverdianu tendensia é pa el tra-u di sériu. Jenti, sta sertu o sta eradu? Nhos fla-m si sin o sta eradu. Bu ta trabadja ku merkanu? Bu ka ten prublema. Bu ta trabadja ku so bu trabadja ku merkanu na Merka, bu por exemplo, merkanu ta fala assim, ben djuda muda, el ta txiga el ta pagau kel ora. El ta txiga, el ka ta splorau. Bu ta bai ta fala assim, 200 dólar, el ta txiga el ta fala, ok, quanto? Ó, ben, bu trabadja txiga konta el dau. Merkanu ten orgulhu na pagau kuandu kuandu debe pagau, kuandu debe pagau. Kriolu nau, kriolu ku dinheru na bolsu ka ta pagau, nha jenti. Agora nu bai go na França é a mesma coisa. Nhos fã si na França ou na Europa é a mesma coisa. Hora que trabalho com francês ou hora que bu trabalha com com crioulo, qual des é melhor? Gente, nhos dá uma opinião. Não quer saber de nhos. Não quer para nhos dar uma opinião. Nhos dá uma opinião. Não quer ouvir nhos. N ka tinha nen nisisidadi di un kumentáriu, má oji N ta pô-l asi. Djenti, nhos risponde-m. Nhos risponde-m. Si óra ku trabadju ku fransês na Fransa, si fransês ta dura di paga-u. Ô óra ku trabadju ku kabuverdianu, si kabuverdianu ta paga-u faxi, el ta dura ku paga-u, el ta paga-u padás-padás. Ku fransês. El akredita, kabuverdianu ka ta valoriza-nu nos trabadju. Bu ta ba faze un pintura, ô bu ta ba faze un mudansa, ô bu ta ba faze un kalker trabadju na se kaza, el ki ta pô presu. Agora N ta bai go na artizanatu. Kabuverdianu, Alex, nen nada kaza. Nhos obi li. I kel-li gomi ki sta papia ku nhos go. N ta ba bindi, ô sa ta bai gosi di Rubon di Kal. Ora ki ba bindi, ten algen ta bai, N ta fla si, kel-li 60. Ta fla, 60? Ten algen ki kustuma panha, fla si, N tene so 25. Ka ta da-m, da-m 25 dóla. Ta tra-u di se, kabuverdianu, si bu ka kudadu, si bu ka kudadu, kabuverdianu ta tra-u di sériu, ta pô-u na géra ku algen. Ta pô-u na vergonha, pamodi kabuverdianu é ka un rasa prufisional. Trabadju ku kabuverdianu é mau trabadju ku nos pulítiku. Es ta kre trata-u di mesmu manera pa bu sai pa da sériu. Pa, ma mi, pur izénplu, mi N ta faze vídiu na Facebook. Agora bu sa ta oia prubléma ki algen sa ta faze i ka ta paga-m. N ta panha bu fotu, N ta panha-u N ta pô-u na Facebook, N ta traze tudu dadus. Ta saiu mas karu pa dja dja go ta strinha. Ma kriolu mo ki ka ten konta. É ora ku ora go ku trazi go pa Facebook, problema ki algen ka sa ta pagau, algen ta fla Alex bu ka divia faze. Mo ki N ka divia faze? Bu ka sa respetau. Si algen ka sa respetau, bu ta respetal? Si algen sa disrespetau, kuzê ku debe faze? Bu ta respetal? Nton, pur isu ki N ta fla nhos, gentis, óra ku ten konhisimentu, bu ta sabe luta pa bu direitu, má óra ku ka ten konhisimentu, es ta trata-u ma un dodu, ma un loku, ma un koitadu. Kriolu gosta pa bu fla sin sinhor, sin sinhora. Pamodi, pur izénplu, abo si abo bu forma, ki kel otu ka forma, ami N ka ta trata nun kriolu má baxu ki mi. Ami N ta trata. trata tudu algen, ti kes xinês, kes algen ki N ka ta ki N ta trabadja, kes ki ka ta pâpia inglês, ki N ta pâpia ku es sô ku sinal, ki asvês es ta pidi-m favor pa N djuda-s na txeu kuza. N ta xinti orgulhu di N tene-s djuntu ku mi, nu ta trabadja na mésmu nível. Otu ta ten ses prubléma, es ta fla-m, Alex, N krê sabe di kel-li, di kel-li, pamodi txeu ten medu pâpia ku xéfi. Agóra ku ka ta pâpia língua, bu ta fika limitadu a difende bu direitu. Bu sabe kel-li, ka? Nhos sabe kel-li, gentis. Abo óra ki bu, nhos obi li, abo óra ki bu ka ta papia língua, mau ku ta difende bu direitu go ku un algen go ki ka ta ntende-u. Nton, pur isu ki N ta fla-u, oji, xa-m rigresa, N fitxa live, pamodi N sta so na kaminhu inda, gentis. N sta so na kaminhu, pur isu ki N sta papia ku nhos. Sta falta-m poku minutu pa N txiga. N sta so na kaminhu. Oji é Rubon di Kal, la na Zé Aurora. na 245 Eastern Avenue, Rhode Island, na Zé Aurora, na undi ki ta ba ten kel pilon di show Rubon di Kal ku Tranka Fulha. Dispos nu ten la na Santana Restaurante ke ku Nho Nani. Bu ten dos opson, kal des ki bu ta linha? Nho Nani é terra terra, rabekada, un bes bai. Ma tanbe la na Zero Hora nu ten Minis 2000. Bomba! Zero Hora é bomba ki ta txoma. Nhos sabe kel-li, ka? Nton, nu tene dos opson oji. Oji, bo ki ta skodje. La na Santana fladu sa falta 10 bilheti na porta pa kaba. Sold out! La na Zero Hora, 25 bilheti ki sa falta na porta pa kaba. Bo ki sa ta obi es live, ki krê bai txoma i fi ó na N ka se si na Cesária es ta bilheti txoma Cesária gosi li ristoranti bu pergunta si es tene bilheti pamodi bilheti fladu é sold out i na porta e ta fika 50 dóla nhos sa ta odja nton djentis N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti muitu bon dia thank you thank you. Un beju pa kada un di nhos. Mas un vitória di Kabu Verdi. Indira pela primeira vez na Merka. Un minininha la di fora, ah, ki faze se múzika, tudu mundu trosa kel. Oji el sta dentu txon di Merka, na palku. El é ka ben trabadja na fábrika. Algen ki trosa ku Indira ta trabadja na fábrika. Algen ki trosa ku Indira ta trabadja na linpeza. É ka son pamodi N sta dispreza fábrika ku linpeza, nau. Algen ki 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 torse ku Indira ta trabadja na konstruson, barberu, linpa meza, sirvi meza i otu trabadja na kuzinha. Indira ka ben Merka ben trabadja nen na kuzinha, nen ben linpa meza, nen ben linpa i ospital o ben trabadja na li korta relva. Ó ben na u ki for. Indira ben subi palku pa otel. E ben na otel, ku ristoranti pagu, bilheti pagu, ku koiza, mas trosa kel kantu musika saíba. Kel é pa nhos odja ki mundu ten volta, gente. Tranka Fulha era ajudanti pedreru. Kantu se musika sai, tudu mundu pol dianti. Mos tranka fulha si ka kudadu propi e ta fika dudu. Mas komu e tinha konvikson di se kapasidadi, kuze ki e sa ta faze, kuze ki e ben faze, es mison. Tranka fulha gosi e un di kes artista ki ten nomi di kes mas grandi na Kabu Verdi. Ma mundu mete-l dianti, trosa kel, trata-l di dodu, el e keli, el e kelotu, e ka sabi kanta, e ka keli kela. Gosi tranka fulha ta ben. Tranka Fulha ta viaja so na hotel, so na avion, aves na primeira classe. Tranka Fulha sa dja fai se mai primeiro andar ou segundo andar, dja tene carro, casa mobiliado, tudo coisa pa se mai, presente, família, tudo, sabe? Kel é pa nhos aí, mundo tem volta. Às vezes, nós que sta na imigrason, nhos obi, muito importante, às vezes nós que sta na imigrason, nu ta pensa, Nhos obi, mutu inpurtanti. As vezis, nos ki sta na imigrason, nhos sa ta obi? As vezis, nos ki sta na imigrason, nu ta pensa pamodi algen ki sta na Kabu Verdi ka ten soluson. Ten soluson si. Tranka Fulha é un é un omen ki vale a pena. Indira é un mudjer tanben ki sai la di Rubon di Kal, ki ningen ka sabia nundi ki era Rubon di Kal. Gosi li el sa ta kruza mundu interu komu artista. Tudu na vida ki bu pega nel, ki bu inkara, ki bu ki bu tenta foka i ser prufisional na el, akridita pamodi dipôs bu ta ben kume del, bu ta ben vive del. Mas tanben, si bu ka konstrui bu pesoa, si kre na stranjeru, ma txeu algen na stranjeru na futuru ta ben vive na mizeria pamodi ka el sa ta rebenta so rebenta. Abo dinheru ka ta rebentadu, dinheru é pa invisti. Kabuverdianu ta Kabu Verdi ta rebentau 1000 kontu na un, ma mi N fazel. Ami N ten spiriensia di kela. Dinheru ki rebenta na ba Kabu Verdi, si N tinha el gosi li ta da pa N kunpra kaza. É dinheru txeu, óki N ta baba Kabu Verdi, é dinheru txeu, N ta rebentá dinheru a toa. N ka kre pa nun, pa, pa nun kes jovens i ben pasa o mesmu situason ku mi. Era penozu, N ta bai ku dinheru na bolsu, ku 500 kontu, na 2 mes dinheru dja kaba. N ten ki manda buska mas dinheru. Nhos sa ta odja? I sa imigranti ta ba Kabu Verdi ta rebenta un monti di dinheru. Por enkuantu bu sta novu, bu ka sta xinti nau. Imajina si bu panha un paralisia o bu panha un, un prublema ki abo ka ten dinheru. Abo é o ka rebenta bu dinheru, bu studu koisa. Bu sta ta ben vive go di raforma. Nau, abo bu pode ben vive di raforma, ma djunta dinheru bu guarda pa ora ki ta txiga un, ora ki termina un, bu ta raforma bu kabesa ku bu dinheru, ka bu ta raforma go na stadu. Gente, sta sertu ou sta eradu? Si sta sertu, nhos dedu pa altura. É na Europa, é na Merka, imigranti sa ta rebenta dinheru a toa. Imigranti ka ta pensa futuru. Pamodi el tene raforma. Kuzê ki é más sábi, óras ki bu raforma go pa txeu go ku pa bu tene un xa-m poi un 10 mil kontu, 10 mil kontu ta da-u 100 mil dóla. Un 10 mil kontu na banku detadu di bo. É ka más sábi, gente. Ai, gente, imagina abo ku, abo ku 100 mil dólar na banku, detadu, abo ku bu reforma. Imagina só. Ah, nhos imagina, gente. Ah? Nhos imajina abo ku bu reforma, ah, bu tene go 100 mil kontu na banku detadu. Kel-li ki é vida. Bu fidju ta pidi un kalker koiza bu tene pa bu da-l. Ago bu fika ta spera pa fin di mês? Kel-la ka ta da obra. Ah? Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos, gentis, kada un di nhos, muita forsa, koraja, un beju pa kada un di nos. Rubon di kal! Ka ten família, ka ten amigu, é família, ka ten vizinhu, é família. É oji. Nton, txau, txau, txau. Deus ku nos. Txau.